pudel. Pudel oli sedasi, et ta oli, kui palju ta täis oli, ta oli, pool oli vett täis ja ta oli, kui palju ta veerand oli väljas või? Veerand oli väljas. Aga meil on siis pudel. Pool on ta vett täis, pool on tühi ja veerand on veest väljas. Ja kuidas iganes selle, meil oli, välisruumalast oli, välisruumalast oli pool oli tühi ja veerand oli väljas. Nii, oletame, et välisruumala on vee, siis see on vee kahendik. Ja see veealune osa on 3/4 vee. Ja siis on algus, me kirjutame välja, vee tihedus on tühine, eks ole. Seda võib mitte arvestada. Nii et meil on vana hea põhikooli teema, üleslõkke jõud. Põhikoolist ikka veel juba õppida füüsikat ja mäletada natukene neid asju. Üleslõkke jõud, see on siis välja solutud vee kaal. Ehk kui meil üleslõkke jõud on välja solutud on 3/4 vee. 3/4 vee ja vee tihedus. Muud me siin vaja ei lähe. Kui vee tihedus 3/4 vee, vee roo ja G on selline üleslõkke jõud. Järelikult tema mass peab olema sellega võrdne, et ta oleks tasakaalus M korda G. Nii et tema kogu mass, ilma seda vett, mis siin on ja pudeli kesta, on võrdne 3/4 roo korda vee. Nii, nüüd selleks, et ta ära peab see vesi saama kokku sorutud niimoodi, et vett tuleb üleslõkke jõud väheneb täpselt sama palju kui sinna. Okei, teeme niimoodi, ütleme nii, et terve üleslõkke jõud ikka jääb muutumata, terve see pudeli ruumala, eks ole, aga mass kasvab M'. M' on võrdne M pluss delta M, siis see tulnud vee mass. Ja me teame, et see delta M, see peab saama võrdseks sellega, mis ta välja surub ehk terve roo vee G-ga. Üleslõkke jõud uues olukorras. Oota, kas me, jah, kui ta on üleni vee all, siis on roo vee G, on ju nii. Pudel hakkab uppumast, on üleni vee sees ja üleslõkke jõud on roo vee G. Praegu ta oli osali veest väljas ja selline üleslõkke jõud. Selline on natuke kahtlema pilguga. Kui meil osa pudelist on juba vesi sees, et miks me 3/4. Praegu seda saab erineva mõel teha. Ma teen, kuidas seda üleslõkke jõudu vaadelda, et kas ma võtan seda sees olevat vett kui ka vett, mis üles lükkab või seda pudeli osa. Praegu ma teen niimoodi, et ma vaatlen seda sees olevat vett kui pudeli massi osa. Nii et see sees olev vesi läheb siia M-i sisse. Aga üleslõkke jõud, sellepärast on üleslõkke jõud ei arvesta seda, mis siin sees on. Üleslõkke jõud on mul praegu ainult selle 3/4 välisruumalast, mis seal all on selle jaoks, eks ole. Miks ma seda teen niimoodi? Ma saaks teha ka sedasi, et me võtaks selle sees oleva pudeli ruumala. Aga sellega oleks natukene keevast, et pudeli kestal on ka ruumala ja siin on, ma ei tea täpselt, kui palju seda on. Et selle, et mul on lihtsam seda vaadelda kui pudeli osa. Et siis ma ei peaks lendama, pärast seda andaks välja, eks ole, ma ütlen, et pudeli, et kestaruumal on niisugune ja siis seda veeruumal on siin naasugune ja kõik see lisaks keerukust juurde selle. Niimoodi on kõige lihtsam. Nii, ja järelikult see sisse tulnud täiendav vee mass, delta M, on nende kahe vahe, eks ole. Vabandust, siin G-d ei ole muidugi. Siin G-d ei ole. Delta M on võrdne rho V4.
ja järelikult Ruumala peab muutuma. V' peab olema võrdne V kahendiku miinus see, kui palju ta vähemaks läheb. V kahendiku miinus V neljandiku on võrdne V neljandiku. Nii palju peab vähenema see V Ruumala. No võib-olla seda isegi saab natuke lihtsamalt teha, kui ta oleks nüüd mõelnud. Praegu veerand mudelist välja. Praegu oli kõik tasakaal. Nüüd uues olukorras meil tasakaalustava, aga ta läheb no tegelikult täpselt samad sammud. Ma üritasin, et seda sama V4 saaks kohe peast teha, seda tegelikult saakski peast teha, eks ole. Et praegu ta lihtsalt niimoodi nagu matemaatiliselt sammud selle kirjast marguna üle. Nii tõstke käsi, kas see on aru saada siin? Helenil ei ole. Aleksja? Enam. Ja no nüüd on siis sedasi, et meil peab olema rõhk, ideaalse kasvuoliku võrrand, V korda V, P0 on atmosfääri, eks ole, P0V kahendiku. Ja nüüd on meil isoteermine protsess, selle tõttu P korda V on konstant. D on võrdne konstant, siit me saame järeldada, et P korda V on konstant. Järelt P0V kahendik on võrdne P korda V neljandiku, ehk millest me saame, et P on võrdne 2V0. Ehk siis delta P rõhu muutus on võrdne P0, aga see on võrdne rho-GH, hüdrostaatiline rõhk. Ja siit me saamegi, et H on võrdne 10 meetrit. P0 ja ka rho-G-ga on 10 meetrit annab ühe atmosfääri. Olete sukeldunud ka mõnikord või? Kui sügavale? Basseini põhja 5 meetrit. Tõske käsi, kas on basseini põhja sukeldunud? Üllatavalt vähe. Seal on surub päris kõvasti vastu niimoodi kõrval, võib teine natuke valus hakata, eks ole. Seal on pool atmosfäär. 10 meetriga läheb juba natukene väga. Nii et kui on nohu, siis on päris valus, ei maksa sukelduda nii sügavale. See on need osa lõõrisid seal. Jah? Kas me tunneme seda muutust nagu eksponentsiaalselt või lineaarselt? Muutust? Seda atmosfääri muutust, kas me tunneme seda eksponentsiaalselt või? Ei ole eksponentsiaalselt. Me tunneme ikka täpselt seda delta P-d, sest et kui te lähete sukeldute, mis juhtub? Teil on sees seal kusagil nendest rõhk veel enam läheb atmosfääri rõhk. Ja teie olete seal väljaspoolt surub juba pool atmosfääri indeks rohkem. Siis membraanile, mis seal on, neil hakkab see delta P rõhu erinevus korra pindala suruma, nii et te tunnete sealt seda just rõhu erinevust. Ja kui teil on nagu hingamisteed korras, siis üldiselt see tasakaalustab päris kiiresti ära see rõhkude vahe, aga kui teil on näiteks nohu, siis on seal hingamisteed osaliselt kinni ja seal mingitesse kohtadesse ei pääse, see ei suuda kohe rõhk võtta seda välist rõhku. Ja siis jääb terve see poole atmosfääri sinna näiteks kuulmiskile peale ja siis hakkab valus, siis ei maksa sukelduda. Sama asi on tegelikult, kui te näiteks lennukiga lendate, siis olete nohuga tähele pannud, et on niimoodi natukene halb jooksuga surub valusalt seal nina ja kõrvade juures. On? Ei ole? Käsi, kas keegi on nohuga lennanud lennukiga? Lennukiga, kui nohu on samal ajal? Ei ole. No ma olen vedanud, et ei ole. Madis, kuidas on nohuga lennata?
see pool, mis ninast on kinni, on üpris valus kõrvale. No ongi täpselt nii. Milles on põhjus? On selles, et kui lennukites üldiselt alandatakse rõhku lennu ajal. Ja põhjus on see, et see lennuki korpus, kui oleks, mida suurem rõhkude erinevus, seda tugevam see korpus peaks olema. No nüüd väga väikseks rõhku seal lennukis teha ei saa. Sellepärast, et inimesed peavad hingama. Ja kui õhk läheb väga hõredaks, siis on hingata raske, siis peaksid kõigil olema hapnikumaskid. See ei ole hea. Nii et natukene, mingi veerand atmosfääri jagu umbes vähendatakse seal rõhku mingi. Nii et see vastub umbes selle, kui ronite mägedes mingi 2 või 2,5 kilomeetri kõrgusel. Sellisele rõhule vastab see. Kas keegi on mägedes niimoodi, kui kõrgel keegi on mägedes käinud? Kes on käinud 3000 meetri peal? No nii, kuidas seal on? Kui kõrgel sa täpsemalt oled käinud? Kui kõrgel on see Titikakärv Põrus? Mina muide käisin ka just seal täpselt, see on 3800. Ja kuidas see siis oli? Kas oli hingamisega Titikakajärv? Hingeldad nagu pärast nagu jooksu ajalgi. Ja, eks ole, natuke vähemasti see nõuab nagu aklimatiseerumist, algus on raske, sellepärast, et hapnik on vähe ja siis ei saa organism piisavalt seda. Ja osadel inimestel on ka see kõrgmäestik haigus, et siis nad peavad kiiresti alla minna sellisel juhul, kui välja lööb. Selle liiga vähesest hapnikust. Nüüd lennukis on natuke vähem, see ei ole nii väikseks, seda rõhku ei tehta. Et seal on mingi umbes nagu oleks 2,5 kilomeetri kõrgusel, aga kui te lähete 2,5 kilomeetri kõrgusele, siis üldiselt see läheb aeglaselt ja te väga seda nagu need kuulmekiled ja need väga ei tunne seda mõju. Aga mingil määral ikkagi, isegi näiteks kui on kõrge liftiga sõitmine, siis võib ka korraks nagu lüüa niimoodi kõrvades sellise tunde, eks ole. Et nagu kõrvad kergelt tukus või? Eks ole, ja mägedes autoga sõites ka, kui te niimoodi järjest lähete üles, siis aeg-ajalt ka teeb kõrvades sellise tunde. See on ka sellest, et siis algus tekib seal rõhkude vahe, see surub kuulmekilele ja siis rõhk ühtlustub, siis see läheb jälle normaalseks tagasi. Et kas seda olete tähelepanu, Helen, midagi sellist on juhtunud? Ei ole. Tõsi käsi, kes on midagi sellist tähele pannud? No mõned ikka seda on. Tallinna teletornis. Midagi? Tallinna teletornis. Tallinna teletornis peaks ka täiesti seda tundma, jah. Ja mägedus autoga sõites ka. Nii, aga miks me seda rääkisime? Me rääkisime sellepärast oli küsimus sellest, et kas eksponentsiaalselt või kuidas sa käid seal lihtsalt lõhkude vahel. Ja teine on see, et enne lennukile minekut oleks tegelikult hea, kui teil õnnestub lahti saada. Seda on üsna vastik. Ühe lennuk lendate veel ära, aga kui see on järgmine lend tuleb kohe peale, siis on lennuk. Ja ühesõnaga lennukites selle tõttu vähendaks, aga niimoodi mõõdukalt, et veel inimestel väga halb ei hakka selle rõhuga, aga nad natuke säästab natuke kergemad korpused, mis nii kergesti kätte ei lähe. Või selle rõhuga veel nad ei pea kannatama suuremaks alarõhku kui see. Nii, aga siis ma arvan, et lähme edasi sellega, kodu ülesanne sai tehtud. Ja räägimegi natuke, siin oli selline tore varem ProGH. Seda võib-olla mäletate, võib-olla ei mäleta. Ma olen suhteliselt kindel, et teile siin mehaanikast sellest ei räägitud. Küsimus ka, kas ta on pigem hüdromehaanika. Ja selline vaem nagu Bernoulli seadus. Tõste käsi, kes mäletab sellist asja nagu Bernoulli seadus. Nii, ainult üks, aga ole hullu, praegu me võtame, räägime sellest. See on edasi, me tahame jõuda praegu sellise asjana nagu adiabaatiline atmosfäär ja
heli ja lööklained ja selle jaoks esimesena asjana me vaatame siis Bernoulli seadust. Ja Bernoulli seadus on, kui meil on mingisugune vool torus, aga mitte tingimata torus, ta võib olla ka näiteks voolujooned. Ja voolujoontele võib teha mõttelise toru, kui need voolujoon on statsionaarsed, siis need voolujoontest sein nagu vahet pole, millest ta on, eks selle põhiline on see, et vesi voolab nende vahel. Ja nüüd ühes otsas on meil siin rõhk B1, ristlõike pindala on S1 ja tegelikult see ristlõike pindala praegu ei olegi väga oluline, kiirus on B1 ja kõrgus on H1. Ja siin teises otsas on meil vastavalt B2, B2 ja H2. Ja nüüd me vaatleme lühikest ajavahemikku mingit delta T-d, mille jooksul see vedelik voolab edasi. Ja siin otsas mõtleme nagu märgistada mingi pikkuse ära ja see märgistud osa nihkub niimoodi, et siia sellesse sinisesse viiruse kohta tuleb uus vedelik voolab asemele. Ja teises otsas me teeme samasuguse asja, aga nüüd siit voolab välja, eks ole. Et vesi on kokku surumatus ja ruumalad on võrdsed. Et olgu see ruumala vee, mis me siis voolab. See on mida väike vee ja see ruumal on suur vee, nii et kui ta siin lihtsalt natuke suurem. Ruumal on vee, kui siin otsas on rõhk B1, siis järelikult tehakse meil tööd. Siin otsas on võrdne B1, B1. Me teeme, jõud on liikumise suunas, aga siin on vastassuunas, siin me teeme negatiivset tööd. B2, B on üks ja sama, nii et selle tõttu on selle, B2B võrdub B1 miinus B2 korda V on tehtud töö. Nüüd, kui me, ja see on see töö, mida me teeme selle mõttelise vee osaga siin, mis voolas. Ma viirutan selle ka kuidagi ära. Aga see, mis voolas, on selline vee osa. See, mida me vaatleme. Seda vee osa, ma tegin liiga palju viirutasin. Alguses oli ta selle täitis ja siis ta voolas sinna punaseks. Ühesõnaga alguses oli ta see ja pärast läks ta, ma viirutasin pärast ise ka ära, et oleks juba täiesti selge. Pärast ta täieb selle osa. See mõtteline vee osa. Ja nüüd, kui me vaatame, sellise töö me tegime selle vee osaga. Ja küsimus, kuhu see töö läks? Ta läks selle vaadeldava vee osa potentsiaalse ja geneetilise energia muutusse. Tema potentsiaalne energia muutub selle tõttu, et meil see osa siin, mis ei ole ei sinine ega punane, seal potentsiaalne energia on täpselt sama, seal mingit muutust ei toimunud, eks ole. Aga selle nihke tulemusena meil see sinine vee osa siin järsku osutus siin asetsevaks, eks ole. Oli enne vasakul, nüüd on paremal. Ehk potentsiaalne energia tekib selles, et see vesi paigutus siia ümber. Ja järelikult potentsiaalse energia muutus on võrdne algne miinus lõpp. Ehk siis V korda rho korda, see on mass korda G korda H1 on alguses, miinus lõpul, ei pea vastupidi võtma, eks ole, muutus on negatiivne, lõpp miinus algus, miinus V korda rho korda G korda H1 on võrdne V korda rho korda G korda H2 miinus H1. Ja kineetilise energia täpselt samamoodi on võrdne sama mass, mis tal on, eks ole, V korda rho korda G, see on täpselt sama mõlemal pool ja alguses on ta V1, lõpus on ta V2 ruut jagada 2-ga
ja lahutame algusest V korda rho korda G korda V1 ruut jagada 2-ga. Ja toome V korda rho korda G sulgud ette ja ühe kahendiku ka ja saame V2 ruut miinus V1 ruut. Nii, ja nüüd on meil kõik asjad koos, me võime jälle kirjutada energiajaotuse seaduse. Ehk tehtud töö on energia muut. Ehk V korda B1 miinus B2 võrdne 1/2 rho korda V korda G. Ühte kahendikku ma panen hiljem. Ma toon seda rho VG lihtsalt sulgud ette. Rho korda V korda G ja siit tuleb H2 miinus H1. Ja siin on ka jama sees. Siin ei ole ju G-d. Peaks joku parandama neid asju. Siin ei ole G-d. Kineetiline energia, mis ma sellest mõtlen. Ja ka küll aga on siin. M korda G korda H on potentsiaalne, kineetiliselt M ruut 2. Nii, rho korda V mass tuleb ette ja siia tuleb siis kõigepealt, siit tuleb G korda H2 miinus H1. G korda H2 miinus H1. Ja siit tuleb siis kahendik ja V2 ruut miinus V1 ruut. Ja siit taandub meil ruumala välja ja viime nüüd samad indeksid ühele poole, ehk need ühed lähevad kõik vasakule poole, saame B1 pluss rho GH1 pluss siit tuleb rho V1 ruut kahendikku on võrdne B2, täpselt sama indeksiga 2, pluss rho GH2 pluss rho V2 ruut kahendikku. Ehk siis see avaldus on alguses ja lõpus on sama, mis ongi Bernoulli seadus, mis ütleb, et B pluss rho GH pluss rho V ruut kahendikku võrdne konstant. Sellised vooluga torud. Nii, tead see käsi, kui see on enam-vähem aru saada, mis tahtel on. Ei ole väga palju käsi, ainult paari näen. Isegi Rauno vaatab natukene seal kahtlevad seda. Seal kineetilise energia muutus, kas ei peaks olema V2 ruudus lõpus? V2, kas ei ole ruudus või? Siin, V2 ruudus on. Üleval. Üleval täitsa võimalik ja loomulikult peab olema. See oli trükiviga. Isegi ma parandasin mitu trükiviga ise ära. Ja teile ei jäänud uppaga ja see läkski nüüd katki. Mitte, et ta hirmus vajalik oleks, sest mida saab ka näpuga, aga ikkagi ma olen siin on ainult üks. Ei ole kaks, teist ka. Nad võiksid natuke ka tugevamad olla, et naha kukkudes kohe läheb kõik. Nii, jah, aga siin on korras. Arusaadav ka kõik. Siis võib-olla mingi ülesannegi. Ja näiteks on selline meetod rõhu mõõtmiseks, näiteks lennukites mõelda niimoodi, et
ja kui meil on lennuk, nii, olgu see lennuk, siin kuskil on selline tooru on tal kinni, kuhu iganes tiiva või külge või kuhugile, mis külgvaatust teeb, suurendame selle toru, siis ta on midagi sellist. Ja siin on küsimus, siin mõõdetakse rõhu erinevust sees ja väljas. Seda võib teha veesamba abil või teha ilma veesambata. Teeme niimoodi, et sa, näiteks kujutame, et siin oleks meil niimoodi pane siia manomeetri lihtsalt, siis ta ei peagi tegelikult üles olema suunatud, võib-olla ükskõik kõik kuhu suunatud, see on manomeetri, see näitab delta P. Sees ja väljas. Ja nüüd on, kui lennuk lendab kiirusega V, siis sellisel juhul selle toru juures on meil aga natukene, kuidas ta ikkagi täpselt on toru. Teeme ikka siia vedeliku samba, et lihtsalt või nagu selgem sellega. Nii, selle siit ära. Milleks meil oli kõik. Et siin on meil vesi niimoodi. Täidab seda. Ja küsimus, et kui kõrge, kuidas siduda seda, kui kõrgele vesi kerkib ka selle kiirusega, millega lennuk liigub. Ja mis toimub, on see, et kui meil voolujooned lähevad siit niimoodi ümber, nagu voolujooned, siis siin tekib selline nagu stagnatsiooni punkt, kus õhk on paiga, selle tõttu nagu surutud vastu seda toru otsa. Siin on, kuigi lennuk lendab kiirusega V, siis siin punktis V on 0. Aga siin läheb meil õhupool mööda ja siin on kiirus V selle lõpul. Ja nüüd, kui me võrdleme neid Bernoulli seadust kahe erineva voolujoone jaoks. Ühesõnaga, ma ütlesin enne, et need Bernoulli seadus kehtib ka mõtteliste selliste voolujoone vahele jäävate osade jaoks. Teisõnu ta võib välja kirjutada ükskõik millise voolujoone. Ja siis siin on rõhk on ühesugune. Siin on mõlemal B0 on rõhk, aga siin on kiirus on 0 ja siin on B. Nii et järelikult mis selle joone peal kui selle joone peal on sama see Bernoulli avaldis. Ehk meil on, kui siin on meil B1, saame B1 pluss rho B ruut jagada 2-ga on võrdne B0. Ehk siis B1 on B0 miinus rho B ruut jagada 2-ga. Ja vedeliku sammas kõrguste vahe muidugi tuleb meil. Praegu siin ei ole, siin ma natuke võib-olla tegin seda lohakalt, eks ole, et siin on ka kõrguste vahe, kõrguste vahe on siin tühine, sest atmosfääri rõhk on väga väike. Atmosfääri tihedus õhk on väga väiksem kui rho vesi. Siin on meil, siin ja siin on meil rõhkude erinevus rho B ruut jagada 2-ga.
ja selle kompenseerib rõhku siis selle hüdrostaatiline hambarõhk siin selles vees. Ehk siin, kui me kirjutame nüüd selle sinise vee jaoks Bernoulli seaduse, siis selle jaoks ta kõlab niimoodi, et B0 ehk selle joone siin punktis, siin on rõhk on B0, eks ole. B0 on võrdne B1 selle punkti jaoks B1, aga see on nüüd kõrgusel H, rooge H. Ja kui me neid kahte asja siin võrdleme, siis me saame, et B1 pluss rho B ruut jagada 2-ga on võrdne B1 pluss rooge H. Me saame, et V, me tahame kiirust teada, eks ole, millest me saame, et V võrdne ruut juur 2GH. Tahtsin Pitoo-toruk, millega saab mõõta kiirust. Kiirus peab olema piisavalt suur, et see rõhkude erinevus oleks mõeldav, aga üldiselt seal juba mingist 10 meetrist sekundis alates ta juba on piisavalt suur. Te võite seda arvutada ka, kui suur rõhk meil tuleb. Näiteks kui me võtame siin, mis vastab näiteks, kui H on 0,1 meetrit, 10 sentimeetrit, 0,1 meetrit, siis G korda H on meil 1 umbes ruutjuur 2. V on võrdne ruutjuur 2 meetrist sekundis. Jah, on siis 1,4 meetrit sekundis. Väga suur, üsna hästi sellisel juhul. Ei ole väga suur kiirus. Nii, kas selle Pitoo-toruga on vähem selge, kuidas see käib? Kus see käsiga on enam? Nii, kui on võimalik küsida, kui ei ole päris selge. No, jah, selle Bernoulli seadusega see on niisugune ka praktilises elus teinekord päris annab tunda, näiteks kui te sõidate mingist suurest veoautoost mööda. Tee peal siin on veoauto ja nüüd sõiduauto on siin kõrval. Mis juhtub on see, et teie enam-vähem sama kiirusega näiteks sõidate, et siis õhk tuleb siit vahelt, aga õhupoolujaaned on midagi sellist. Ja selle tulemusel kiirus siin, õhukiirus on siin kõige suurem, eks ole, nende kahe auto vahel on päris suur õhukiirus. Täna sulutakse kahe auto vahelt läbi. Aga siin väljaspool on kiirus märksa väiksem, nii et kui siin on meil mingisugune B1 ja siin on meil B2, siis samamoodi me saame nüüd, et rõhkude erinevus vasakul ja paremal tekib meil delta P on võrdne rho korda V2 ruut kahendiku miinus V1 ruut kahendiku. Ehk siis teisisõnu meil tekib jõud, mis lükkab selle veoauto poole, sest suurema kiirusega on väiksem rõhk. Et see on natuke niimoodi, esmapilgul võib-olla võib tunduda paradoksaalne, et suurema kiirusega on väiksem rõhk, aga nii ta on. Ja oht on selles, et kui te lähete siia, eks ole, siis teil järsku hakkab auto poole kiskuma. Te peate selleks valmis olema.
ja möödudes on siis vastupidi jälle tõukab eemale. Jälle peate valmis olema, et kõrvale ei kalduks. Siia võib muidugi lisanda veel külgtuul, aga siin külgtuult ei ole, täiesti tuulevaikse ilmaga toimub see ka niimoodi. Mida suuremad kiirused, seda suurem efekt on. Ja seda asja kasutatakse ka sellised seadmed nagu jugapumbad, mis kasutavad sellised, kui meil on veejuga tuleb. Kuidagi niimoodi umbes saaks see. Siin on mingisugune ja see peab olema meil edasi olema see vesi kuidagi. Kuidas iganes midagi. Ja siin arvan, see on päris ideaalne joonis, mingi tehniline joonis ei ole, sest ega ma seda tehnilist aga ei oska teha, aga nüüd on niimoodi, et kui siit tuua mingi toru välja, mis juhtub, kui vesi voolab. Vesi voolab. Nii, kui siin on enam mingisuguse V0 juures, siis siin läheb see rõhk väiksemaks. Ja kui ta nüüd siin on välisega kontaktis, siis siin sees on mingi B1, mis on väiksem kui B0. Ja nüüd ta hakkab siit sisse imema selle tõttu, kui siin välja saab B0. Nii, see on umbes sellisel põhimõttel. Aga võib-olla olulisemgi on näiteks ahjutõmme ja korstnad. Nüüd, kellel on ahjuküte kodus? See käsi on päris paljudel. Nii, kas te mõnikord suitsu sisse ka ajab, kui te üritate? Tõsta käsi, kellel kunagi ei jää sisse. Päris sellist ei ole. Nüüd, üldiselt on niimoodi, et mida kõrgem korsten, seda paremini tõmbab. Ja kuidas seal see asi toimub? Siin on korsten ka. Siin on korsten. Ja siin on küttekolle. Ja siin on tuli sees põleb. Ja nüüd meil siin läheb soe õhk. Soe õhk mingisugusel temperatuuril T1. Ja väljas on külm õhk on temperatuuril T0. Ja nüüd selleks, et ahi põleks, ta peab sisse tõmbama värsket õhku. Esiteks, et ta peab hapnikku saama, et põleda. Teiseks, ta peab selle suitsu üles vedama. Ja nüüd, kui ta mingisugune kindla kiirusega põleb selle ees, ta tekitab kindla kiirusega neid põlemisgaase, eks ole, veeaur, suits, CO2 tekib seal ka, eks ole, põlemisel. Põhiliselt veeaur ja CO2 on gaasi, mis tekivad põlemise käigus. Ja see põlenud põlemise jääkgaasid, need peavad välja pääsema ja need kogu aeg tekib teatud kiirusega. Ehk see tõmme peab olema nii kiire, et ta kõik välja tõmbaks. Ehk siis teisisõnu, siin peab tekkima meil mingisugune kindel voolukiirus, kui siin ristlõige on S, eks ole, siis mingisugune kiirus veel peab tekkima, mis selle kõik välja tõmbab. Nüüd küsimus, milline voolukiirus tekib seal? Kui siin sees on temperatuur T1, see tähendab seda, et meil tihedus sees ja väljas on erinevad. Meil on teadekasuliku võrrand, ütleb V korda V, on võrdne M ja korda müüga, korda R korda T, müü on molaarmass. Jagame V-ga läbi, saame, et V
on võrdne rho jagada müüga korda R korda T. Ja seega me saame, et see tihedus, mis gaasil on, rho on võrdne P korda müü jagada RT-ga, ehk mida kõrgem temperatuur, seda väiksem tihedus. Nii et meil tegelikult see efekt on selles, et siin on väiksem tihedus ja nagu intuitiivselt võib öelda, et üleslõkkejõud tõmbab üles, aga mis on üleslõkkejõust on väga raske rääkida, et seda korrektselt teha tuleb vaadata ja kasutada Bernoulli seadust. Ehk siis mida me teeme? Meil on küttekolle, siit on avatud, eks ole, ta on atmosfääri lahti ja siin sees on järel sama rõhk nagu väljas atmosfääri rõhk P0. Atmosfääri rõhk maa pinnal. Nüüd põlemisgaasid tulevad välja siit, voolavad ja hakkavad kergelt paisuma, aga nad tulevad, see on ka atmosfääri lahti. Siin on rõhk võrdne atmosfääri rõhuga siin üleval. P1, mis on võrdne, meil on ümbritseva õhk on paigal, see on võrdne P0 miinus rho H. Võib ka öelda, et Bernoulli seadusest lihtsalt seisva õhu jaoks. Väljas olevad seisva õhu jaoks. Ja nüüd kui küttekolle on suur, siis siin tegelikult kiirus on enam-vähem väike. Üsna väike võib nulliga võrdseks võtta. V on võrdne ligikaudu. Päris null ei ole, aga väike. Aga korten, tema on, see oli ikka voolab, eks ole, siin on mingisugune kiirus V. Ja ma juba siin tähistasin voolu hulk, mis meil on tähistamisel näiteks 2V-ga voolamise kiirus on kuupmeetrit sekund, see on see S korda V. See on see, mida me peame tagama, et meil põleks mingisugusele 2V. Ehk see annab meile, 2V annab meile tingimuse V on võrdne 2V jagada S-iga. Sellise me peame saama. Ja nüüd on meil siin tegelikult kõik tingimused on juba koos, eks ole. Me teame, et toru sees siin on rõhk selline, siin on rõhk selline, peale selle on meil Bernoulli seadus, mis ütleb, et selle ülesvoolava õhu jaoks, mis ütleb, et P0 on võrdne P1 pluss rho nüüd suits, mis tuleb. Rho suits korda G korda H ja pluss rho suits korda V ruut jagada 2-ga. Ja see on ühest küljest ja ka teisest küljest meil P1 on selline, on võrdne P0 miinus rho ja see on väljas olev õhk rho korda G korda H ja väljas on õhk on paigal. Nii et kui me seda siit nüüd võrdleme ühest küljest seda ja teisest küljest seda, siis me saame siit mitte päris niimoodi. Midagi ma siin magasin maha. Mitte seda, vaid ma unustasin veel pooleli, aga ma asendasin praegu lihtsalt B1, kui ei tehe pooleli. See B1 ma asendasin sellega siin. Selle tõttu, et meil kehtis eks ole, see seos siit. Selle seose ma panin siia B1 jaoks sisse. Saime sellise asja ja ka meil on ülejäänud liikmed on välja kirjutamata jäid. Pluss rho suits GH pluss rho suits V ruut jagada 2-ga. Ja nüüd on meil vasake parem pool B0 taandub välja ja saame, et rho V ruut rho suits V ruut jagada 2-ga on võrdne ja siin tuleb meil tihedust erinevus, eks ole, rho miinus rho suits. Korda G korda H. Saame, et V on võrdne ruut juur 2 delta rho jagada rhoga korda G korda H.
mis on delta rho jagada rhoga? No me võime teha siit lähtuda, eks ole. Delta rho tekib meil sellest, et temperatuurid on erinevad, nii et delta rho on võrdne müü korda P jagada R-iga. No, rangelt võttes me peaksime siit natuke võib-olla mängima selle tõttu, et meil rõhud on ka natukene erinevad. No, me peame natuke lihtsustama selle tõttu, et tegelikult me ei pea ka lihtsustama, võtame lihtsalt niimoodi, et meil on P0 müüjaga ta R-iga teeme, toome kulgud ette. Korda võtame niimoodi, et välisõhu rõhk P0 jagada T0-iga miinus suitsus olev rõhk P1 jagada T1-ga, aga tegelikult rõhkud erinevad on väga väike. Nii et me saame siit ligikaudu öelda, et see on võrdne ikkagi müü korda P0 jagada R-iga korda 1 jagada T0-iga miinus 1 jagada T1-ga. Ja see delta rho avalik läheb meil siis siia sisse. Meil on tegelikult delta rho jagada rhoga, kirjutame alla siia rho ka, rho on võrdne, rho suitsu oma on müü jagada müü korda, me rääkisime, et rõhud on umbes sama, nii et vahepeal, mille me võtame müü P0 jagada R-i ja suitsu temperatuuriga. Ja järelt delta rho jagada rhoga. Delta rho jagada rhoga on võrdne teasi siin jagada sellega siin, nii et müü jagada R-iga taandub välja, P0 taandub välja, jääb, et see on T1 jagada T0-iga miinus 1. Nii et me saame V võrdne ruutjuur 2 korda T1 jagada T0-iga miinus 1 korda G korda G korda H. Nii, ühesõnaga, kuhu me tahtsime jõuda? Me tahtsime jõuda sinna maali, et tegelikult meil see, kui tahate, et teil hästi tõmbaks, teil peaks siis kõrgus olema piisav, et kiirus tuleks piisav, milleks siis sama teist küljest meil piisab väiksemast kiirust, kui lõõrid on laiemad. Mida suurem ristlõige, seda rohkem me saame viia õhku välja sealt korstnast sama kiiruse juures. Ehk siis jämedamas lõõriga korstnas kiirus võib olla väiksem ja teisest küljest, et seda kiirust saada, peab korsten olema piisavalt pikk, et see H läheb ka sinna sisse. Muidugi siin on ka see asi, et tegelikult on siin suitsu temperatuur sees. Üldiselt on hea, kui see suits väga kuum ei ole, mis välja läheb. Mis te arvate, miks ei ole hea, kui suits väga kuum on, kui välja läheb? Mida? See soojusenergia võiks majja jääda pigem. Ja üks asi on meil soojusenergia, jah, mis lihtsalt, kui meil läheb väga kuum suits välja, siis me tegelikult kaotame soojusenergiat sellega, eks ole, üks jagu. Ja teine on tuleohutus ka ilmselt, et kui ta väga kuum, siis läheb rohkem ohtu, et seal selliseid sädemeid läheb ja katusele, kuhu iganes võib sattuda, kui võim, aga ei ole ka hea. Ja Revo. Ühtegi punkti olnud, sellepärast, et ma olen väga küsinud. Ma olen küsinud sellised asju, kas kõige midagi teinud ja taolist, aga sellest vist ei saa päris.
teema. Sellest pool punkti. Ja selle kütmisega on veel see asi ka, vaadake, vanasti oli niimoodi, minu vanaema näiteks pani, seal võttis taga, oli selline lukk, korstan, eks ole, võttis sealt, tegi selle luugi lahti. Seal oli üsna niimoodi, et selleks, et sooja välja ei läheks, oli kusagil soojamüüri taga oli selline metallluuk, millega sai kinni panna. Aga see käis läbi luugi, mille tegid riivist lahti ja tõmbasid lahti, et see pääses sinna sisse. Siis kui oli halb tõmme, mida vanaema tegi, tegi selle luugi lahti ja pani sinna ajalehepaberit, pani ajalehepaberi põlema, et siin korstus see õhk soojaks läheks. Sest kui põhilised probleemid tekivad kütmisel siis, kui kütmise alustamisega just, pärast kui tõmbab kenasti. Aga alguses on probleem selle tõttu, et see korsten siin on külm ja õhk on külm ja tõmbamiseks on vaja tihedust erinevust sees ja väljas. Aga seda esialgu ei ole ja ta üldse ei tõmba. Ja kui te üritate alguses siin suurt leeki panna ja teil tekib palju põleb palju ja tekib palju seda gaasi, siis see ei lähe üldse mitte siit üles, vaid tuleb ka sisse. Nii et selle tõttu jah, vanaema ilma, et ta oleks eriti füüsikat õppinud, Kihelkonna kooli 6 klassi, aga igatahes seda teadis, et õhk on vaja soojaks saada sellisel. Ja asi toimis. Sai tõmb. Aga puht, kui see nüüd sellist võimalust ei ole ja tahtmist ja üldse, eks see on ka niimoodi nii ja naa tuleohutuse koha pealt, et siis alguses teete väikse tule. Siis alguses tekib vähe gaase ja need lähevad natuke kergemini, eks ole, kui siia alla tekib natuke sooja õhku, siis hakkab tõmbama, eks ole. Ja alguses natukene ja siis saab juba, kui siin läheb kuumaks, hakkab paremini tõmbama, siis rohkem mul alge alla panna ja ta kiiremini põlema. Seda tasub ikkagi silmas pidada. Nii, selle koha pealt vist kõik. Aga Klaviatuuri peale nüüd. Klaviatuuri peale jah, mida välja ka seal vaas laua peale. Klaviatuuri peale. Ma märgis, aitäh. Sellest ka punkti ei saa. Nii, et selline väikene paradoks teile. Kui meil on selline anum, tünn ja tünnis on auk külje peal, kraan näiteks tuleb välja, siis küsimus on selles, et kui kiiresti vesi siit välja voolab. Ja nüüd te muidugi juba oskate öelda, kui kiiresti tuleb välja. Kui ta on siiani vett täis. See kõrgus on H, siis vesi hakkab siit välja voolama mingisuguse kiirusega V. Millise kiirusega see vesi voolab, kes ütleb? Esimene kiire saab, kui see hästi kiiresti tuleb, saab plusspunkt. Kui läheb natuke rohkem aega, saab pool plusspunkt. Kui minuti jooksul, praegu 45 sekundi jooksul, saab täispunkt, rohkem läheb saab pool. Jah. Jah, õige. Nii, Arto sai pluss. Artus aja sisse veega sai 15 sekundiga. Ruutur 2G, sellepärast, et meil on see sama tore rolli seadus. Vesi voolab, eks ole, nii siin
on atmosfäärirõhk B0, siin on ka atmosfäärirõhk B0, eks ole. Miks on siin B0? See veejuva pind on atmosfääri kontaktis, eks ole. Siin punktis selle veejuva sees on atmosfäärirõhk B0. Ja järelikult me saame selle Bernoulli seaduse B0 pluss rho B ruut jagada 2-ga selle punkti jaoks siin on võrdne selle punkti jaoks siin B0 pluss rho GH. Nüüd me saame, et rho B ruut jagada 2-ga võrdne rho GH. Nüüd me saame, et B võrdne ruut juurde 2GH. No teisest küljest oleks võinud ka mõelda lihtsalt energiajäävuse seadusele, et kui siit mingisugune väike kogul massist siit läheb siia, poolab, siis me saame energiajäävuse seadus ütleb, et MGH on võrdne MB ruut jagada 2-ga. Saate samamoodi. E on võrdne ruut juurde 2GH. Nii et tegelikult see Bernoulli seadus polegi muudki energiajäävuse seadus, ainult see on rõhuda ja kasve. Aga nüüd, mille on paradoks? Paradoks on selline, et kui ma üritan seda sama ülesannet teha sedasi, et ma teen natuke teise jooni, natuke teistsuguse toruga. Toru selline siia sisse. Kui ma üritaksin teha jõudude abil, siis jõudude abil saab teha niimoodi. Vaadake, kui siin võtleme vasakut ja paremat seina, siis igal pool on sama rõhk. B ja B, eks ole, täpselt sama. Nii et selle anumale vedeliku poolt mõjuvad jõud tasakaalustavad ära. Vasakul ja paremal pool on täpselt sama rõhk. Aga siin, selle augu koha peal, ei ole mingit anumale mõju rõhku anumaseintel, eks ole, sest siin ei ole anumasein. Nii et järelikult anumale, kui see ristlõige pindala on S, siis anumale mõjub jõud, F on võrdne rho G korda H, selles annab meile rõhkud erinevus sees ja väljas, ehk sellele pindala tükile mõjuva rõhumisjõuga saame, kui me kordame pindalale. Ja selline rõhk mõjub V poolt anumale. Nüüd, mis juhtub siis V-ga, Newtoni 3. seaduse põhjal, eks ole, anu mõjub järelikult ka V-le samasuguse jõuga. Ja see läheb meil impulsi muuduks. See on delta P-ga ta delta T-ga. Ja kui me delta T jooksul, kui see liigub kiirusega V, siis ruumala V on võrdne S korda V korda delta T. V korda delta T on vahemaa, mille ta jõuab läbi, korrutame S-iga, saame ruumala. Ja see on võrdne siis M, paneme tihedus korda rho korda V on mass, eks ole, korda kiirus V annab impulsi jagada delta T-ga. Paneme siia selle V avalise sisse, saame, et rho korda V ruut, kiirus läheb ruutu ja delta T andub välja ja S jääb alles. Ja kui ma nüüd võrdlen siin seda vasakut poolt, seda paremat poolt, siis me saame seose, et V ruut on võrdne G korda H. Ja ma sain, ruut on 2 korda suurema kiirus. Ja küsimus, kus on viga. Sama vastus ei saa tulla, eks ole. Ainult üks õige kiirus on seal. Kumb on õige ja kus on viga? Teie vahepeal mõelge, kuhu see.
Kas seda pliiatust ütleb? Eravik on võimalik päästa, aga ei ole see püsib täiesti puruks tükkideks. Nii, oskab keegi pakkuda? Ühes neist peab olema viga, ühes või mõlemas. Siin on teie plusspunkti võimalus. No ei oska keegi öelda, Hardo. Kas midagi sümmeetria kohta või? Mitte niivõrd sümmeetria, aga me oleks vaja mõelda kusagil, eks ole, me midagi jätame arvestamata või kuskil miski eeldus on vale. Kus on eeldus vale? Ühel juhul on eeldus selline, et meil seal jõudmismõju on Rho korda B korda S, eks ole. Teisel juhul on, et meil on energiajäävuse seadus. Aga seni, kui meil energiajäävuse seadus kehtib, see Bernoulli valem ruutur 2-ga peab olema õige, eks ole. Kas saaks olla, et energiajäävuse seadus ei kehti millegi pärast? Punkt 1, punkt 2, sellisel juhul, kui meil energiajäävuse seadus kehtib, mis on siis sellel rõhulahendusel vale? Kus see valeks läheb. Te võite pakkuda välja, miks võiks juhtuda niimoodi, et meil energiajäävuse seadus ei kehti mingitel juhtudel. Ja teiseks, miks juhul, kui ta kehtib, et miks siis sellisel juhul see rõhumisjõuga lahendus ei ole õige. Miks see jõud ei ole selline, et miks see jõud ei ole B korda S? Energiaseadus ei kehti siis, kui mingi väline energiaallikas või midagi. Aga meil ei ole seal, meil on lihtsalt anum B-ga. Jah, siis peaks nagu kehtima. Siis peaks nagu kehtima. Sellest ei saa punkti. Punkti saab sellest, kui seletab, miks ei kehti.
seal midagi ei ole, tähendab, et rõhk ei ole niimoodi ühtlaselt jaotatud äkki. Et rõhk ei ole. Kuna pealt on tühi, siis rõhk on teistmoodi jaotatud äkki kuidagi. Pealt siin on ikka B0 selle tõttu, et meil on atmosfääri kontaktis. Seal, kus on vaba vedeliku pind kontaktis, rõhk väljas vedeliku sees on otse veepinna kohal, on sama, mis otse veepinna all. Nii et siin on ikkagi B0. Igal juhul see eeldus kehtib. Igal juhul. Ma nagu spetsiaalselt tegin joonised, see võiks kehtida, siin võiks kehtida R0 ja siin võiks kehtida see teine. Alustaks sellest, et miks siin rõhkvõde lahendus ei kehti sellel joonisel. See on tegelikult vastus enam vaatab vastu selle sama joonise pealt. Ainult tuleb seda näha, seda vastust. Nii aeg-ajalt kortud, see on plusspunkti jaoks. Viimane pingutus. Helen ja Alex, et olete nüüd korralikult seda vaadanud ja mõelnud, on midagi tooranud. Vaatasime, et ülemisel me ei ole kasutanud ristlõike pindala, et meil on võib-olla tihedustega või rõhuga siin mingid erinevused. Tal on võib-olla ühtne rõhk ja seal all on seal torustused rõhk suurem. Ei, et suurem mõtlete tegelikult? Ma ei jõudnud vastutada. No. Kordan veel küsimus, kas ma pean teile andma punkti või korda veel täpselt, mis järeldusel te jõudsite. See ülemisel joonisel, et rõhkudega päris ei ole kõik korras, et mis täpselt? Lihtsalt me vaatasime, et kui me alumisel kasutasime seda ristlõike pindala ülemisel kasutanud, siis ilmselt ei ole tegu nagu see ruumala, vaid ilmselt rõhuga. No ülemisel saaksin samamoodi kirjutada siia ka vastu täpselt samamoodi selle pindala, eks ole, põhimõtteliselt saaksin ka siin täpselt sama asja teha läbi. Aga see meil ei anna mõjuta meie tulemust. Aga mis on see, et ma eeldan, et samadel kõrgustel täpselt paari kaupa need taanduvad välja, eks ole, et siin selle pindale taandav rõhk taandub ära ja siis vastavalt ka siin sellele näiteks taanduvad ära. Et kas kusagil see eeldus ei kehti? Mida niimoodi ära taanduvad? See oli üks oluline punkt seal. No.
siin ees. Päris palju arutada, midagi peaks tulema. Paljusid teooriaid on. Aga mõni hea teooria. Vaata, mis sa arvad. Teine erinevus on see, et toru on siin Anuma keskel all, aga seal nii-öelda ääres, sest seal rõhk ei taandu või tähendab, ta ei ole ühtlaselt jaotunud ja seal toru juures kuidagi liigub kiiremini, see on madalam rõhk. Täpselt niimoodi on, nii et ma arvan. Aga kumb teist nüüd saab selle punkti? Vaid pooleks jääb. Pooleks tahate saada, okei. Ühesõnaga meil on niimoodi, et siin torus, eks ole, kui me tõmbame siin voolujooned tulevad kuidagi niimoodi. Siis siin läheduses meil on märkimisväärne kiirus, eks ole, ja meil on B pluss rho B ruut jagada 2-ga on konstant, võrdne B0-ga, eks ole, seal üleval. Nii et juba siin on rõhk tegelikult erinev sellest rõhust siin, sest siin on kiirus, tuntav kiirus, aga siin ei ole, see on kaugel. Nii et selle tõttu siin erinevus tekib samal kõrgusel toru läheduses ka veel täiendavalt. Aga kui ma siin ta niimoodi joonistasin, no siis lootus on, et see päris ei ole, kuigi kui meil oleks täiesti absoluutselt selline nagu korralike laminaarne voolega, siis ta tuleks ka kuidagi niimoodi, eks ole, voolujooned, siis siin ikkagi nagu laiemas piirkonnas tekiks see kompenseerimine, et põhimõtteliselt siin oleks võimalik ka samasugune olukord tekkida, et selle seina ja selle seina juures kiirus on natuke erinevad ja selle tõttu kui meil ikkagi siin ka peaks energiaseadus kehtima, tuleks samasi välja, aga vedelik sageli ei ole päris paigal, sama liikumine ise võib põhjustada tekkida keeriseid turbulentsi kergelt ja sellisel juhul see seguneb ära ja sellisel juhul meil on energiakadu läheb keeristesse. Nii et tegelikult näiteks, kui te siin segate seda anumat niimoodi kergelt, tekite isegi näiteks, kui te siin segate anumat, siis ta läheb ka aeglasemaks selle tõttu, et meil rõhud lähevad ühtlustuvad vasakule paremaks ja kiirus läheb ruutul 2 korda väiksemaks. Ja kui ma nüüd meenutan tegelikult, meil siin oli mingisugused insenerid käisid ja oli selline asi, kas te Päivo Simsonit tunnete, eks ole, te olite temaga, jah? Päivo Simson korraldab sellist asja nagu insenerid olümpiaad, inseneriteaduste olümpiaad. Ja nii mõnigi kord on olnud neil selliste ventilatsiooniseadmete ning noormees on käinud oma katseseadmetega ja ükskord oli niimoodi, et nad tahtsid mingisuguse ventilatsioonitoru. Oli kuidagi niimoodi, et tuleb toru ja siis ta hargneb siin. Ja siis siin on sellised nagu mingid väikeste aukudega väljapääsu otsad. Ja põhimõtteliselt võiks siin kõikides torudes olla enam-vähem sama voolukiirus, kui ta on enam-vähem sümmeetriliselt, eks ole, kui siin sees on mingi ülerõhk B1 ja siin on meil B0. B0 järgi ta võiks enam-vähem sama tulla kõikjal, eks ole. Aga siis selle mõõtmeseadmised näitasid, et siin on kõige kiirem ja mida edasi, seda väiksemaks see kiirus läheb. Ja tegelikult siin on täpselt seesama asi, et kui ta õhk tuleb siia, siis see tuleb suhteliselt laminaarselt esialgu, aga seesama väljavool tekitab meil siin keeriseid ja mida edasi läheb,
seda rohkem keeriseid tekib ja selle tõttu seesama efekt tuleb siin mängu, et siin tuleb enam-vähem kiirus on, kui me võtame siin nüüd natuke teistmoodi kirjutanud, eks ole, et kui siin Bernoulli järgi B1 ja ta tuleb välja kiirusega V siis nendest väikest aukudest, on Bernoulli seadus selle väljavoolava voolu jaoks on B1 on võrdne B0, sest et siin on need vool on kontaktis välisõhuga, siin on rõhk B0 peab olema, pluss rho V ruut jagada 2-ga. Ja siit me saame, et V on meil võrdne ruutjuur delta P sise- ja välisrõhu vahe 2 ja jagada rho-ga. Ehk siis kiirus peaks olema määratud rõhuvahega, aga siin tekib sama lugu, et keeriste tõttu meil tekib siin väike energiakadu, eks ole, see on meil tegelikult energiajäävuse seadus, võib öelda, tehtud töö on kiirus, läheb geneetiliseks energiaks, aga siin on energiakadu, mida me ei arvesta. Siin on laminaarne, siin eriti ei ole, aga siin enam ei ole laminaarne, siin tekib energiakadu keeristesse. Et selle tõttu siin nendest täiesti tuntavalt õhuvoog, õhuhulk, mis sealt torust tuli, oli väiksem. Nii, kelle vaadates ma arvan, et on suhteliselt pärast aeg teha siis veerand tunni vahe praegu. Enam-vähem see Bernoulli sai ühele poole.